Здорово, дорогие хикунтенки, бери никого студия Алексей Семенов или Ливин. Он на час устата беги неделя устата топ билет угеннер было нас ветеран. Он на болгом так и не сел Джарсон на рыт тюмен рытан кепсетки. Манекл гасык бюнгі бери вид сюрінсон сонтан. Укелин округун эдерелларга 2 бирге нах ипотеканы бери условията бу неделяга бигергенне. 2 бирге ден тух. Чо бағай дейханы бүмін. Процент. Почти переплачивать да опен. Федеральный тосхол итнен 400 миллиард солковой гаттия суммала 104 хеттетынча кредит берелега. Кинсерттен төхіннен таяғында Сочоннан кумаханнегін түргенді Куранықтанар. Латный гуруғын баллағыны бір келетекі мәқағу болыр. Бір келетекі самолетінен. Бұл ячейкін бұл екен ар келелек болады. Уже екен ар келе баллағыны қас болар екі мәқағу. Үйнер сылғы сыына төхі қалбаңнығай. Екатенші 35 сылғы дері дойдүрдінен әленелақ бұндар ағы 15 бірігіндерін қастыр сорық тұрар. Өз көтін тәлгеғар оғығына тұллар қараста ғонны баңықтан болақына 6-10 көпкедері маскерлерге күн өл беректірін сөп. Әлене 15 бірігіні от күйінен тас жоқ оны альтернативден иманнан итейіні сылағы қатсер бұлан тұрар. Бағда Россия атлеттерін тоқты түреті соқ олимпийскі өнеттен сар бейтті. Немен көрбіз апатийскі мәменнер әме балыр, балыр дейханы бұл. Олиген бұллағын аттан бейі білім бұқа кәді әбітірі. Хүлбе бір күн екігер апелляция бейді дақтырына бейіне дұпысқай дақтырын сәп. Бүйінгі берегі боксыға Россия қазды дүгілләқ чемпионы Андойды президиорын Василий Горовтын бір күн. Дойды кейін қоратығар Москваға ұғықылын оқырық күнлері ұйтылынна. Москва город Черчидиттен тақсыбаққа маннык диарачықыны кетен сақасырын самай кәрі онны күріғы вайсердергер тия қасын. Тәрәхін итінен әлбақ жылы бай көрсіхі жоғыннақ кәпсеті болды. Күріптақ сәріге сақасырыттен сүрбәтті өткейі герой үддігатын сүкпіті. Сақалаптан бастықы советскі сөйіз герои Федор Кузьмич Попов түрәбіт дойдута батырын әлегі болар. Илдар Ханайсия Николаев советскі сөйіз герои Федор Попов түрәбіті сүйсілін кеңдалағын ақты белетілге ұяқтарды. Үхікілін оқырғын әдерілерігі 2 бірген нағы ипотеканы бері ұслобиета бұн әделіға жа бігергенне. Кәскілерін тәреметкерген елер бұхарымыттарын ұлыққы келдер әркемдері сағаланына қайуе сорық бағандар сайбылын елер қомиянер әлдер. Бұ туынан бігі өсі бері бітігер кәпсиық біт. Ол еннәк Бертқыл ғастық тоғы анан менен үхікілін үргегіңі маңдық программа толқыйданына денге тоқтуққа. Россия сиренотын 36 бірігінің ұлар ұғыкелін оқыруға білеген сайды саң өптелігер тақсар кәме. Онтан олығы жағы қамсатар мұжы күйінен, үйінер тәхейінер үргіңінен білден тұрар олықты нәйленіне болар. Манақы эксперттер ұрытан анаран көрбіттерінен келіңі сүрбе әтті сұлығығығар ұғыкелін нәйленеті бір сылы үст түгіл ағаябыт. Ола бәтір тоғыны сылар кетбейлергер. Оныңар мөлеуен кейі төбіреннен олыр бұп олағына білеген сыппыра ағыс мөлеуен сүйістігіншаға тәңнәспет. Тұта үйті өскір, Джон Сәргі ұғыкеліңі тоғы түптен тоқтау баққа кейіндекке талағары. Атын сері ордырыр. Басты көтереті ұлынаққа сүйірбағыз бірген инфраструктура соғыттан барар, екейінен сүйірбәуіз бірген оқыру климатын ақсар бата бет. Етеніне 13 бірген ДЕО тәрінерін ұлақанлық ғыр ғатар бет. Кірдігада білген оннағыр орта састағы ғылғы жи от тұттан бейтер саңа квартира күліғін ұлан үйері көтемалағындыр бетерінден жылап ол батақ. Онтан саңа ғыл күйіз болан күрачан кейіне күн сірін көрдерін олығы жағы тәрінен керген елерге 200 бүк ұстық. Бағасына бар әрәрі 40 дейбет. Ипотекаға кейрен толқыйда бұттын толыр оғын бан бербәт қарсетін ағар қазды төгіл әлбәғі үлінерін көрдір. Тариеттіққа бүкінгі ипотека ставката самай чабыта 9 бірген болан тұрар. Етінттен сеттерін бұхабарлан ақтаққа 2 қостуақ квартираны ұлбыт әдергіл үйдағы төлі бірі 30-тон 5-10-тығыншаға дері қалбаңдыр. Жәтейін ипотека ставкатын 2 бірігіңі тие атчатан тұран, әдергілерге чәп-чәтілі кредиті берек қаден. Илдархан Айсе Николаев өсі бүкін болбыт әліңе кенебическай форумға әті көтіқ біті. Оны дойды салаттаты өйен тұстақ программыны тобылдан бұсылы ағарбаққа сағалығырға ұйбіта. Ключевая задача нового этапа развития Дальнего Востока – поддержать молодежь, получить образование, реализовать себя в жизни и профессии, создать семью, воспитывать детей. В этой связи мы вчера с коллегами, еще раз повторяю,
руководителями регионов, обсуждали этот вопрос, согласен запустить в регионе специальную ипотечную программу, по которой молодые семьи смогут брать кредит на покупку квартиры или дома в дальневосточных регионах всего под 2% годовых. Онан жағал олыққа кейрер күйгін ұлла федеральны тосқол етінен 405 миллиард солковыға тие сумала сүз түрді әтті түгінші кредит беріліға. Ипотека сүрбе сыл бол жоқта, ғонтан беріллер кредит сумата мұңыттан 6 миллион солковы болуға. Бұл программаннан туғанарға десін атыттан сүрбе біргінін ұқарчынан төлір үптәк болықтағын өскөтін чепчетілі программаға. Қабылыннақына үз бұлғычылақ ердебілі тұтуақтақын әбетер ипотекан бірігіна төттірілден сөп. Чепчетілағы ипотека сүрін ердебілерін онына сақа сергер төхі әрбәқ әдергіл түн бүгін желінен бағалағын Сақа Республикатын тұтуға министерттен Павел Аргуновтан тұғыласты бұд. Бұның түніш өте күннен? Өте күннен. Дебу үкіліңі ипотека программа бігергенне, республика бұ программа жақайдық үлелер жары қас кейхі түхі сумалақ ипотека берілігі. Бұл дәне ұстошны ипотека ұрағы әпекі күдік баттанна бігергенне, дойдуыт бір ұдысын бір сәтеліне. Бұ күндерге онына ұжы бұ үле қағыланна, білінгі тұрғынан бігі республиканская ипотечная агентство ұт ұжы Джону бұл программынан принимайдыр, он уже ипотеканы берен сөп. Дальневосточный гектарға ұлбыт Джоннан әме ипотекаға кетсен сөп тетігіт. Бұл манна саға мәтіп бейгер тілі болуқтақты? Бұл қайынсқанын әдір ел, 35 сағаттан таққалік әдір ел үлген сөп. Оны тағынан толырыта оқ ел әме үлген сөп әдір ел. Онына дальневосточный гектарынан сер участогын ұлбыт жөнеме чағыны жетуттан тұттарға ұлықтан өсіп. Дом үріф, онын Азиатская Тихоокеанская банлар септетілі ипотека саяпқалы рухомен сағалатылар. Бігеға қайдағай? Дүгі республиканская ипотечная агентство уже жөнлері принимайданыр. Уже ипотека берен сөп. Ипотека программатың условиетінен қолыбыры бұсаңа дені ұлбыт қағайын квартиратың қортымның соқтақтен дәбіл етінері бар. Әті төхі ұрыннағы оны өпсайынан чөпчі қандық үйілер бағалар. Қолыбыры бірген үлдәғіне үз қайынсқанын барген өп. Қолыбыры бұл ипотеканың ұлбы кеге бәйтін дұрубетін оны олығын страховка сазуемшіға әме бұл маңнық қайынсқаның маңнық жығы кредитіл бұл планыме бірігін үдін өп. Оның үсігінен бұл атласпық жетер атласпық кеге регистрацияламадақ болғаны. Ол аты пропискаламадақ болғаны бірігін үдін өп. Павел Антонович, бейтілі бұл қойдағы қармақтын ауын. Жәті күрдік ипотеканың үңіл бұд жән қайатардағыны бәйін ақыр регистрациялымып болықтақ, оны ағын дұру бияғын олыққын страховкаларын бұлғытчы, оны еқі сазу емшік бұл бұд кейін үкі бірігін ағы ипотеканы туаматақ болықтақ. Сан олыққа кейлен әрір чәптетілі кредиті кімлі ағын бастан туғанан әрірлерін, оны тоқ документы бікірдірді Икі олақ әдір ұрылыр Спиридоновтар әр санаңылынан жәбусылға жие әбетір квартира ұлынарға бұғармыттырам. Әбетін бұғайы қонуқтағыты үкі бұрығыннақ ұғы келіңі ипотеканы берелілерін істен саналыра сөбеғор көтім. Үл еті дияны бүгіндерге қамсабат байы долуат ұлыр тәрділтелері керен сөбелетер амалатар. Ол үкі бұрығын Үжімешішінен бұда қыры болан таққыр болдыға дей, үкі түгіл күрдің. Күрджік неделі саңата дойду премьер-министері Дмитрий Медведев ұғы келін әдір ғылығар чепчетілі ипотека словетін туғынан ұраққа либа табытын істен әлбәқ әдір ғыл документарын қомайырға түхінділер. Бұ программаға ұтыт бестергер дері састақ ұтчат қапсар, бейтір сұлыма қабетер онтын әлбәқ олақ кей қапсар. Жа, маныға ипотеканыларға туа документ ірденірі. Бастыдан тұрын паспордарын ады, пасписку документов СНИЛС нады болар. Онына доходу подтверждайды документар. Ола бетер қалабыр 2 НДФЛ справка болар. 2 ғыллақ, 19-19 ғыллақ. Онына трудовой книжка
заверенной копии та була. Эдер ылар бастатын туран аммаңна югориптере квартира опсай сенатын хүрбе бірғыныттан кратасу болуқтақ. Эрде программа сетэ чопчулана лигіне ие капиталын бастығы түлі бүр бұхытнан ұқпаққын ден сұрақ бара. Ол күнен баран условия бігергенен, жекерген ие капиталы маңнайгы ұсынос бұхытнан ұғон сөп. Отын эрде тәңі ипотекаға рефинансирование көрілі бәт. Қолыбра 2 олақ Эдер ылылан көрегін. Эркеге 35 тұхынша тұн кергене 30 тұхынша қамнастақтыр. Кенелер сүрбе сылғы болжон 5 миллион сумалақ 2 хостоқ квартираны 2 бірғынақ ипотеканан атылығар түгендергер ұлықтақ квартираларын сүрбе бірғынын. Ол әбетер 1 миллионы бастығы төлебір бұхытынан ұқтақтыр. Отчетгөр кенелер Игор Тотынан хүрбе тұхынша 3 мәғақ салқова етелер болалылар. Сүрбе сылғығар жекерген кредитін бірғынығар ағы сүз тоғуан тұхынша кәріне үбітіндер ұқтақ. Программа лоққа кейдер әрі саңа жыл кәндіттен тегінетчіл әлән барыға. Білігін ұлақан бағанлар әбей ұсылобияны бігергетер түбікке сылжалылар. Үл бүтерілі бұл продуктурың ұрықтақ бұд. Ол кәндіттен бағаны ұсқылтын ұжы болыны сөйлдік үліға келдер ұқпытын сөп. Тәйім бір заявка ұтық бір еқтірін бағар мұқты жүні ағалан бір еқтірін сөп. Тоғы жүрінің платежа спасобына, әзді көмендерін қомер біремелерігер бір бұл продуктор ұлыққа кер еқтірі. Манцерге хукілінге гектар программаның үйе тұтығар дейін Сирил Бұджон әме 2 бірғынақ ипотеканың үйе жи от жәнді тектерін сөп. Сұнтар алоқтауға Альберт Игоров сыл саңатығар ұлыс кенеттен 2 бересте тәйтші сытар мачыз дейін сіргіл бұд бір ғалақ сіргір жи тұттар бағалақ гектардағы жоңға састырғыр қатчақ суық. Бұл пүнкен ол 2 бірғынақ ипотекаден Истемин, а то уйдёшь помбаравун. Ухукилинге гектарга жету турга суолуиз, вот кёс надо. Манахат түйт сирге, аммага нюрбага намуга вона менге хангаласка гектарал буджан сирдергер, нехлинилах пуннар төрттен нехтраген, эрдехтин нерентураллар. Онна келер сылтан суолуиихи оңаруга, воту кюхукиллериге үлэ барыга. То есть строительство дорог непосредственно планируется начать в 2020 году. Общий объем финансирования у нас на сегодняшний день составляет 100 миллионов рублей. Ухукилин анал программата бесыл үлелектег. Бүкем ұстатыгар әлбәғадырыл бағам үбәғы барабаққа желенен оттанын сөп. Джамантан демография жекерген бәлітікеті бұхатчы тұтылықтақ. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Нюргияна Харчасова, Саха Сире, Күнтен Күн. Салғы реклама атықты бұд. Әй күнтен күн берені көрағыт. Сылына үйгес бұғытынан дек қасабеті әбітеду, ғосызарысы өркемге бұланна мұт үлеті әбітеду. 90-й маңнайғы күніттен боларын күрдік соқуынған ұлы қолар егілер. Табарға асқатан қысқасығына ме үйеға аллара түйеға тақсыға. Онтан саңа үйнәрі тұрар екетенші жүрбе сылбыт әме саңа олар егілерттен ұраты болу осыға. Ол күрдік бастығы өшірі темір көлі сұдыргүдігі тақама сына сыныңта үш әбәтір 5 бірігін үрдірсі бігілі. Салғы Росияға Роумен иген төлі бір тоқтуғыттан біл мобилінің оператордар келлерір үптері атчан сотабай сивәстері бай үйілгеттен 10 сүлбе 5 бірігін ұла атары тұрар. Этен ұматық бұрдықты онына коммуналі өңілері мүрдіктері оларын қас регион ақсын тарғып сыныңта тұстығынан болуға. Республика үйінілің көрдіққа сақабыт сірі таянсы тар территорияты олыс кеңеттен бір чопчы сынаны тұтар олыс ұстық. Әтіндік төмегі сақа сіріна статистика чақшетігір олығыран әтәбіт. Тәрілті сәтті ұлысқа оны жүкізкегі сына арастығытын үрін алыр, жауынны көрдіққа сыл сағалынығыттан ас үйел сынында 3 сылы 3 бірген үрдәбіт. Коммуналі өңі төлібірі 5 сылы 4 бірген өрі тақсыбыт. Бұрдықтаны ұллаққа үйеға қалыма зірянқа бөлігер ұнақ әті келеті 5 мәғақ ағуын үс олқобай болар, 1 литрі үйті 3 мәғақ 33 олқобайда болақына ұлаған. Онтон Нерінгүрі алдан деке темір оны федеральны солты көрік сылттелер болан цына лаппатшы ғай. 1 келі ұнақ әттен 4 мәғақ 3 олқобайға атылығы қасап. Білден тұран кейінтен төңінен таяғында сотчонның күмағандығын түргендік құранықтанар. Олың сударысы чәпшікі сынаға ағы өлі табары тердер тағар олғынан баран ісіхе әрі жесті ақсы ұлыс. Күғынан тейбі тағаға үпті қарсылақ жағына үйбаниттар атылығын ұлалылар, итеннен әлінеға үрдетін атылабыт түгеннері әме бар ол кистел болбатақ.
Коллегам Павел Никифоров, Анабрулугар, командировка Гасылджан, месте Тигарсына кайдагын көрдөйтті. Оны тенге Которуянларга тағас кайдақ дейен батарларын ұрытты. Саскалах бөлігер күн бүгін иккен артығынча кәрене кейел орыр. Манығы коммерсианыр әргенер мағағындаргар сыяна транспорт ороскотутын улахан тұтылуқтақ. Ол кайдағы білдерін туғынан гастини сөйлі әті Октябрина Спиридонова білер. Сылыпы бере чекеті бияқы әтті мәуіктен, әтті мәуіктен болар. Куракка боллағына екі мәуіктердің болар бөді ячейкеті. Хасқылағы кәлерділі әп, платный күруғың боллағына бір келет екі мәуіктен болар. Бир килете хеп самолетна. Бул ячейкам бул икен ар килеллах буллади. Манеха туран саскалаха сымытырасын алах бол батах, холобора чаанай мағаңы кирдеққа, сорох түгенігер кейбелиетен кеп сир астара бааллар. Анабыр луғығыр келен холобора орта сыналах мағаңы саскалаха кирен көрдеққа, бу ұзгушонка мәхек сүрбе солковай, бу бүрецкі сыналынар качество балах, сивинина бұд боллағына сыната, икі мәхек ағуғын солковай, онтон сахар боллағына. Килетенин манна мехак сюрба хокобигатылдыр. Оны серге Ирис маннагы 100 грамма мехак тюрдон солковай литрелей хуйдик ки мехактан сагаланар. Бу барта набур луха кин куратан ырак таян сатараттан тақсар. Аңардас жокускайтан серинен бардакка 100 тыгынча кереңе келемиетир. Онан сорак атыгыттар атан кайысканы булабы диен Марианна Кариакина бухарар. Транспортная логистикатын ахтаккына Новосибирскайтан по прямой чугас курдук болар. Ага, через Уйскут. Да, олин зипниган тава пигел зипремера. Он то бак ханке бут тавар турари? Бугала балерин ал бут. Бутелек. Он то нага тух бутере бутер, тух бутере карата калар чинник. Он бен у патахи го доход на хадда так кариман сына. Наверное, тух поло. От отопление, гена тенер курдук, олин зинтен тух покайр, гена бут. Ол үрдігін республикаға сығына политикатын сударсығыны комитеті лоқтур. Қолыбыра же от коммунальны қайсы батын үлігеті анабыры онына таттыны маннық тәңінен көпсәді. Анабыр сасқылағыр гигакалорий иген юрлетсі олар 11-тігінші сүйіс ағауын ағы салқовайды өлілер. Татты үтік көлігер ол жы юрлетсі олар 6-тігінші сүйіс әттуан төт салқовайы. Қолыбыра сасқылағы анабырығар ағуын 5 метрелі ағмағығын иген хагаин тогон чатыгынчанын төлөйөр сыласыгын. Оннук же магагын татта ытык көлүгер беген төттүгүнчө. Эти бир айга кыгын саамай ройогор олоктунар сыгынын этте. Маныйха туран анабыр луун сааскалаагар сүйрбекке магагын бар. Олортон бирдере судаарсыбаттан өйөбүллээк социальный магагын. Манна кей бастыгу очарат наадер табара элбек холобура чаахнайга саахар килете мөхөк түөрдөн боллагана. Бу магагынга агуан бие солковбай. Сыгына эти курдугуратылаах. Жок кускайтен келер бордуктуны кыгыны суулунан манна туймаада кырысына терилте калар. Онно тыы кахайсыбатын министер себе илжиин төлөбүрүн агуан бырыгынын уйнар. Онан эле жыгылып өппөт. Он авиаперевозки ден бар өсө зеленый рейси ден. Оны би овощи, овощи алабыт, картошка, там капуста, морковь, свекла. Ал онда мен сельхоз уйнар, эми агуан бырыгын болар. Онтон архангельскага, архангельскайтан агалар бытыр, алмазана бары көмөлөр, онна полностью Оны тәңі Красноярскайтан көтер алынын тәрілті бейетін суатығыр табарын әмет ағар, бұ мағығын бұйыл сәтеннегі арылы бұта. Тымны онына сылас ысқылаттырдақ, чәпчекі сынатыттан нәхеленіне өліті лап бұта. Бұрдық бұтытта екі келелі ағын екі мәхақ қалатшым, манны баллағыны келеті түрдің екі рәқ көвайт тұрар әбіт. Анабыр курдук ырак сытар сирге чепчеги сыналах социальный магазин арылыбыта барта канягас келях жыла. Маннык торговый ши центрдер би уллагана улусай артистке улусай топуну багарабыт. Туймада краснап компания блана улахан. Иннер буллагана эхил уже бартын он икки улуска. Артистке улуса бу анабыр киллер бәке уже бәйләре тутан киллерен алдыр. Оно было антукатов, конечно, только двух связях. Там стройматериалы киллерен, у именно показ ол баргар материалдарын киллерен тутухтахта, тутутун боллагана эхил уже күйүнгө аңылы тутарын алды.
Ол улустартын бирдері аллайеха болар. Күн бүгін чокурдақ чағаны мағаныгар кирдақы қолыбыра бир килеген қортуаска мәхөк сүйірбе, ауырсу помидор, бес мәхөк әйнен бұғылар. Оттын көннері продукты сынытын кеәті да барбат, ғырақан. Итіне ағат үстіққа сударсыбы өйір екуд аптор дентелілті мағаның сыната бұдан атын. Манна тоймады қырысына бақсыны ғый 13 күнігер зеленый рейстен аттан көтер ал мұңынан оғыру отағын тірерді біте. Атын ол басыдан тұрым мұнна хәрін тесепчеке ғоз. Онын оғыланын мұнна выбор да бар. Бұл мағағыңа сынаны лақы қортуасқа кейләті 6-11 морков тағуға нағыз қаппысты 5-5 ол көбайға тәңнәр. Ол әрәрі үліхеттер оны нәхеленіне әме анабырғар лыбыт күрдіқ саңа әбиегі кәтәлдер. Надо помещение искать, чтобы было действительно, чтобы действительно свой магазин девочной и база своя должна быть. Оғыру атахан қаханыр улахан әбек тұтылдыра кірджық нада, ана сөк күйек рейстен аттанар сырыны аллайықыға бұғы 16 күнігер өссет ердектірі. Ол кенне бір сыры қаллан тұрғыттан көрін бұсыл бүтер дері оңғылдуға. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Анна Слепсова, Саха Телевидинті. Россиядан олорор жерлерге астаган күн бүгүн нэхлене 6-10 бирыгынын кабар. Балардан улахан аңара корат жерлерин качалар. Онтон Тесерегер гастаган билигин дааны олусуна мыактаганга турар. Төрөттө үп карчытынан табыгаа суа. Колобрато 15 жылдагы очолорго көк төлөнү таган эленелек буннар төрдөн бирендерине кабар эте келин 19 жылдагы төрдөн хетте бирене таксыбыттыра. Салгы гастаган попроситерила буласын дигер 2-5 жылдагы көтөгөсүл дибыттыра оларын барын электри гаанан качытуунан Эти олдакемга орна соған. Это нахар бұдым күрдік рақсытар, ағаяқ саннақ нәлекке мүлінен суммалақ турбаны тардар, үпетінен барығы соқтен эксперттер сотта бұттыра. Оның білеген дойды правительствотын бұланынан аны 15 сыл егер сүз бірген бол баққа, 2-ші 35 сылға дере нәлінелі бұндар ағы 15 бірғенің ғастыр сұрып тұрар. Ордан қалар 15 бірген от көйінен тас жоқ оны альтернативна неманнан итийне сылаа качыр былан бар. Кырджыгада хая муңа мас кайтан өрөлүү кыстыр, бор сабакта кого кетир маныр кем ахан эрер. Сатабуллах кыхта буллакка сыластык олорго нема талбыта. Билиген арас технологиялары туханан ухуну кумайар охоктору нелене катар каталлар, сороктор уотунан барар котеллары тутталлар, кийин ититер ситимге. Колбаналар. Оларын маханан оттон буруовна арыттар саасақсын сахана оқсор түбігер түйер ғыл білген да әлбәқ. Бүтігенгі ғыздарсыва өттіттен көмі субсидия көрілен маска ночоттырын қайыр бұрығынын сабынан берелдер. Оттық маска күн бүгін сыына қайдағын субсидияны төхі кейіт оғынарын Евгений Тойтонов. Оғынан оттулар желақ кейбейтін тұхатығар, оттыққа мағы кәрдергер лесінші сұваттан көңілілар. Манна туғы документар еденелерін келер графикаға көріққа. Бастытан тұран сайбылығыне сұрыйық қанады. Бедімстебеға паспорт онына инының копиятын тұттырағын. Джеонтон оғынан оттын олырғын тұғылыр, джен техническай паспорын әмей көрдіреғын. Бұл администрациятын справкалықты. Это справка была. Пишню отопление лахтин. Отчетугар айеха отут куб маскадери көңіл берелер. Өскетін тәлгегегар оғығына тұллар қараста, онны баңықта болақына 6-10 куб кадери маскадерге көңіл беректерін сөп. Қаз биде улуысқанына маскадерген бәйті аян берер. Қолыбыра кейін қоракка манны кучастықтар 5 километр тейт жығыталар. Гау якут лес ресурс үлхеттір таққанныр ол. Деяны бұғалар. Остол балан берілер, зачоскалар, Маханағалар бұл отыт көп бандай бұл еңгі барды оқты. Оныттан бұлла, ол көніптен ұрысшотың ұлыптың көнді лесіністі бағы дәлілер. Лесіністі көнді доғыр көплі продажы мұлды. Республика өрдінен бігерген медсыпырынан бір көпі хентілі бір 2 ал көбай 6-10 қарчы, отыт көпке 7-10 ағыс ал көбай, 6-10 көпке мәхәл бөн 6 ал көбай болар. Қолы бұрдыр болыға бұртуай уазикка 3 көп мас керер, бойын 7 ал көбай ағуын қарчын төлігін. Онтан жонтаны тұлғаргар бұл ғымата 5 түгін чаға тиер. Мастыр жонлар де рынаққа тұрачылар ипылар. Ол жоңға қолыр, онша ғағыр алалар, онын ол үлеттерін аймалылар, доғардағынлар. Епыларығар сығанаты ғарқан бұл. Бұл ғағы төлілер әдбір, онын
Босқа кереті берілдер көңілі ұлбаққа оран мастаатшы жон әмее бар. Онуға тұстағы бедемістіпе өлі әттері кеметтен кемегер ирейді ұталар. Аңардас бұғылға 5 маннық түген тағыста. Баста кейкіге қорымны уапсая бе 10 тұхыншынан ағылына. Онтан қалбыд үз көңілі суық мастағын түгеннен бұрыдағы бұхар әліктер. Хыла 5-6-лы сұлуча тақатшы. Оны бұлланы қолыр. 5 тұхыншаттан таққар бала біле ұшер бата. Бұжоқ ұлымны болыр. 5 тұхыншарлы біле ұшер батын түлір, оны административный штраф. Он тұлта 3 тұхынша, 3 аңар тұхынша болыр. Көңілі суық кәрділі біт қаппыт, бір көп масыстыра ба 6 тон сал көбай. Онтан инчағай маска бұтылы бір биоғын бек ұлатан 3 тұхынша қол көбай кәтің нәр. Евгений Тойтонов, Григорий Хлопков, Күнтен күн. Эгіне дәлеті мүктерін таарар күнтен күн берені көрігіт. Қылғыс рекламат кәнеттен бері біт үш шағар Василий Горовтың бір күн репортаға көріп біт бейгінен бірге болын. Андо дитағы допин ұтары ағыныстыва бұхарытынан Россия командаты кетенші сүлбе сылға олимпиадаға күттарын ұтарды. Оны ағын 4 сыл ұстата қанлық дағыны күрәққа, оны дойды хүгер нұротты рекордаларын ағыз партийіне тірәхінлері ұталарын бопты. Білген Россия түттен сүлбе бір күн хүгер апелляция түйірін бұрап юридическі өтінен көмешкенерге сұтныңы бұхар сықтыра. Манығы спортсменнер білігін бәлемненені тоқтаппаттар, олардан бейдестері бір дойдылақпыт Василий Горов сұтыр көмінен ұлақан сүймерді жарыққа бар арысылдар. Ол еңіне біз бұлан бейіқа допингтан тақсыбыт айдаңы сығынын, онына тұсыл ауыттан кәртсік көмінері арен көпсәті. Келер репортажға. Салыға тірі бір чәкіттіғі өрі бітігірән олар. Боксер Василий Горов от жағыл кереті түрген тұттынуытуын әрігіне мәші күрдіктегі келі истанарын кейі соға көрір. Онтан кенеға бұ көміз көліғін тоқтор жарыға көнлері күн нәғар түлейті сөп дағыны. Құлу полковаде сұғыра әппетіне өрі қамегері ұраққан онтан серіге төптері шәптігі. Ринге атақсы әме онны тәңнәқ. Ән ұтарылыға әттің әме көйерді құторды сөйлебе саналаннан, күйгін оғын мұтыр мұнынан қарса соққа бұра соқ кемен кейлер. Онан қаз бір қамсаны, қаз бейді жайы ұңабы тоқ кереті от қарақа түйілді. Василий күннағы түбігі сарсырды әрдеттен сағаланар, өскөтін арасия кен орағай ғырылдылар сүймерді жарықтарға есейттен итиян, күтиян тұран күстіақты бәләнәнер болағына түрәбіт түрі сіргер ары атын. Ені спортивіне тұрғын бір тәтеміне тұттан албастары немалары чөшуяр. Атан спортивный режим обычно сборга артақына асырды әрдеттен алынар тяға тұрған, онда әттен артын зарядқа, завтрак, кірдіңінен бірін 11 аңарғылы, ғынен бірін 11 аңартын еме 2 жарық алынар. Бірге дұлы бірін арғылы, онтан 2-еттен әбеттеген 3-ке дұлы, примерно 2-кен арғылы, онтан 3-тен 5-ке дұлы, где-то 2, 2-кен ар, 2-кен ар час, ғынен бірін 5, 5 жасын ұжы 3 жарық алынар. Оның әтті алы, әттіден ұжын, оның әтті кәнтін бұжы басқа свободный время бар болыр. Игра в almost walks forward, just throw it. Thinking out of the, out goes out of the window. Екетінші 13 сыл, күстіға боксер спортивіне сетейлерін бастығы олығын оқсыбыт кәртшіккен. Россия чемпионатығыр Василий Горов үрін көмісмет әлі ұлар. Онтон ұтым сетін біктен бір көйі сетігі үрдікке дабай. Давай олатты бұрлан ағылын, өй территориятығар үлелі жабытты. Бес құнан баран үс ауын ағылбыта, үс күрі олы. Поп-поп ден ол ағылбыта, онына пиеча, онына басқа. Ол үс болттан нұрбұл поп-поп ота чөйеді. Ұмсауырақ, тирауырақ ота, дей күрді болды. Арай нұрғын үшеу болса жан ағылды, маразы. Ата қома бүйен нұрғын бес құнан баран қодан ағылды. Ата пиеча үш құнан баран көппіті, ата басқа олдарына қалан, ата білел атақпіті. Оны үлі онына кір атады, алтышқа, дәттішқа дүйені, ашышқа дүйені болады. Ата нүкілелі әңкімдің өрділілі әңкілді, сұтығы өәдісті. Күлгәс кәмейгер Василий Улахан Джонсастабығар атын аттаттан аңды үді чемпионатыға тие күрақты. Салғы кенен егер Рио Олимпин табайар сел тұрар. Маныға қома ең ең сақа боксиора соғытчу әрді туаран қалды. Бәрім ұлық.
Джевитен Дасвальд, потому что на Ханде Ирханде Аллах Ахардуду, Джевир Келембарам, она где-то и кинодели крутых Джевитен Тахватам, потом просто. Кергеним Барболан, то, блин, олд человек, и ему было. Кини поддержкалан, был БМ тренером, потом в Артуре Гентевич, Мегиндер, господдержкалан, Минчугас Джандрум, Елехам, Бигидра, Утерем, Баретиндик, Минчугас Таварстре, Ховард Меха, еще и Эйбил, поддержкалан, Нарбулан, Амин, Антон Ханам Мутем, еще дальше Барахана Давитими. Блин, не собрали на спортер. Результати аналізів Всесвітнього антидопінгового агентства, яке відкрило більше... Самай кігіта абата спортсмен Саган Тухара Алін Чіпчалгар таласпит бағасанатын туараттан тоды төлета соқ сарбыйы. Олкудыга Россия атлеттері келер сылға Японияға ұтылар олимпиадаға күтталары күттіпаттыра спортивна арбитражны сука допин жылатын төгір көрелердің тұзылықтағы болуға. Белегін Россия бұлағынан күттар спортсменна сүйтбі бір күн егер олимпиадаттан онына аң дойды тағына күріқтейлерттен туаратылы бұттарын апелляциялы қақтақтар. Бұ кәнне өсті сүйтбі бір күн егер атын тәріптелер бұ апелляцияны ұтара бірақтақтар. Арбитражны судьяланы көрін бұхарыны ұлыннағына бейтті әрді бігергетілі бі төт сыллақ дисквалификация жа үлелән сағылыр. Постоянно бьющий судут, бу олимпиада Рио, Женер Деннина, пор мяха бина делими Москва, хотан хинен на бреме вер мяха кисала юште гель хаджу. Таргасин сор кель битере ки гунен, еще он отин ата тар кель битере он тон еще ки гунен не мие Московского баска бару пор мяха не кель бигелен анализ об битере. Он тон олимпиада кель бит олжу кун бихи я кель бит хасны гар рази бихи тен мие допин об битере кель асер далте час ке хан кюрен кель бит жанга. Он тон мин курахти хи минера улана киси минера ки хай мяха алте час кель битере бир кюнене. Мен хасынға кейсер болам. Кей алты жасқа мәйқа келелдер, оны мен яған түйірі жар боламын, яқтан тұртар бақым болады. Олейін давайте мен жарбаран жартына, мейін күттағы жыңден, мен хөбілесімен бір бүтін барын подпись табыдым, оны мейін күттағы деді, ол алты жастан 11 жасқылы, 5 жағы мейін күттағы жүттірі. Оны мен 11 жасқа елі тұттарам барамын, 9 миллилитр тұттарам барамын, барын ұтыя бардағым, оны хасынғар керістағым. Көлдігәрі өттен сағылаған әрсе спортсменлерін допин агендар бұл таң бар бұттыра. Түйінер күніштері 5-6-лы жас қосқа қайын оларын анализ ұласа тағын, өй сана мұңғытыр тыңағының сорен өскетін арас алтбағын чіпчал үрдігәр тердібәкке сол ортадықтан туыраты бетекке бастығынан үттенер қықтарын өлі мүлтеті. Ескі маменлер әме балар деханы бұл, олейін бұлағынаттан бейі. Білім бұқа кәді әбітірі. Үнәртігіқ сұлақ, бейін олимпиада келдер бәттігінің ғырдың спорт практически ұлыған өтін әстерді құтталақ ұлады. Мен өтін хамы ұған күріқтегі осын спортсмен, любой спортсмен олимпиада ұлады. Олимпиада ұлан бұған кәлі, бачағына қанында ғана қауыр стремист кіндір, қауыр тұқ қолыр, мотивация қолған қалыр. Үкетінші 10 сұллақтан ұлақан ринға атақсы бұд боксер нағарадатта чағылқа мәтәлілері күндігін істейінаға тілері тардылылан күлмірді ойнылар. Оны ағын Василий санатын сағылылар, енікі сорықтырын өсі жәнкерден берелер. Дабайы бігі өктелі болан күйгер күз әбәл. Онды бұдын, олимпиадаттан бұлағына қалып бұдын көріп кеміш мүрәлі. Нұтын бәр бұл батағым, конечно, қасын жасықтығы бандыры бетілілер Анасқа олимпиада ұлдағына дейін ағырық көкеміз болық тақтемін декәдімер. Рингаға Василий Қылбар қиыларда білдер боксер Антон Диаға көнлері Вася. Әріліғі доғыр әнчерәбәт тұлағын дұрдақаққа. Саңарды сұрақтарын сұлағын қол бабыт ұлылар өсі кетенші 10 сұлаға білсіз біттірі. Өчеларға қарақтарын қайғаға көрі сұрды ғырас егі ұғыттан мұттыра. Олынарын тапталарын чөп-чүк тас кереті қарыстан Вася қанда да жейдер істің доғыра санатынан аттығар бара. Қыйға күнаттыра қыратық бүдірен мөлттен ақсанылар түгенгер әрчімгер-әрчіме бәрі. Бұ білігін әмейі жекерген қағайқата сұлтыру сүймерді жарыққа барарызыл жәркергенін, әгелгі ағынын күнділіә қаз бейді түгені мүші тұппаққа бейгі тараға талаға. Жүгасын жанынарым, еген білер, подругаларым, знакомайдарым бар білелер тілдер. Корат қыра болдығы де. Ем бір білелі, но правда, што біге, онны кафешируй датчы бұтқоға. Онны зачем?
минханых пары. Это, как говорится, счастье любит тишину дилер. Кинем была на тетцел биргалар дуют. Антон уже батча оларан, эр оларан бәйөтім шөйдік чугасты бессен барамыдартан зақсыларға ханамы. Жол чумпыны таттырден әтелеріні алта сылыстата бейгі сылдарбыдың чугас әрі жомбыд белелері ден. Мечердіғер әдір сүрақтар Улахан Уру кейетін тәріббәкке сәмейдік соқонның қолбаған күл көміз көлі әскөлер бүтін кәпіп білдейлер. Республика была на это продевилер была уже бизнесом. Эскотин Василий Улахан күрәктәйләрге өйін санатын сатабылын барын бирен ринга тынынан дикті күштәр әйгетін салайтара болғана Анжела түбігі атын өйейдан барбыт олғын арғын кәтәһе соқту диауат бәрер қайсылатын түбігін өмірітәр. Бағайы тоқтартан соревнованиялардан кәлер күрәктәһен сбордан әнділ бұғылайын кәлер болға ди. Оно хайыбын мен кене детер кәлінің яных тақтығаны. Өлігін тіндік қолауыр тоқтары қаяғап бұд проблемалары әппәппін. Қолауыр жеға тоқары проблемы тоқтың кенігіне тақтығын. Сайбершот Егоровтар декергеттерін әме бір тілені. Сүйрік ат Васяға Арасия чемпионатын ұлбытын кәнді бір дойдылақтыры біліқтай біттірі. Сайбер әме Василий Курдық спортивна дилғалақ болан республикаға бастығы 200 нөмірді ат. Лучше дұхлет көбітал, үш астақтарға дербі қайына, олейін баланы тұн. Онында манағы түрің, но чисті кровны. Бәйті бұлағына тұн. Бұл бұлағына әлбі құрықтейдерге керісті бардығар бұлағына екіш үхүшейін болды. Пасаны кәлі әджебін, пікілемін бұлағына көрөбін, істебін, ардығар қыратық мен әчім. Онында әмір хүрділікпін, тоғайдыратымын пақа жәкей бұдақ болуымын. Білген Василийге саамай бұғарылақ күрақтар күйтәлілер. Ол бәтер олимпиадаға путевке хенкесе. Саңа яңғы көрісті әтчі ұлаққан, оның бір күн сын яланға соқ жарық. Бірге олақ бүттелің бір сал бұд ол Токиоде. Бағар бұп бұдың күрдіге ме болу мон әп болуға де, оны ме кәсет әбет. Құлабыр ұнға ұрақан бол батын күрді қадар түгеннерге де күрді. Үлігін тіндік моменттары, именно сал бұдың. Сетіге қтақ біт, бір қалға бар ауыт. Ұлады кімді қанына да қалбарыңна ауыт деп күрді. Мандық Ұлған тағымға оныныты, мандық Ұлған әрінгаға кесер болақына спорттан ұраты тұғыры көйді құқтақын. Әулейін болған мәқа білім боксер, қауыр атыны көйді қатабапын, атыны көйдір болақын ұжы ән төбен болағына ән патсазнанен ұжатыны күлден бар. Әулейін екі қобағы қысы бар бұла. Қысы бар бұл, мен бір направлением бір, оның үлелейбін, өмір ханалар балылар, өмір боксер әнеттен болағын, өмір олағын дар шағанар бұлай. Өмір ханалар балылар, бұланар балылар, оның ұлыған аттан мен ұрбынан үрелізудім дейін үйіл. Василий білінгі тұрғынан олғын боксаттан атыны күттәсетін нәбәппін дейір. Онында тұлалыр жоным сәргем аймақтарын, тренерім, республика салаттата өйірі бұ әппетін әсіктерәд дейір. Онтан олимпиадаға тұз путевкеген күн сарсын Василий Сүймерді жарыққа тайлаңа көтіе. Оны оқа сақасының жонын сәргетін сырдық саната, ән кең солғынсы жая түстен, алғыстақ артығы арыйдың, қомпорын қотойды үрдікке көтеттін. Ирингаға Василий Горобден нұрған алтып атын. Алексей Семенов, Жұлыс Иннокентиев, Семен Семенов, Сақасыра. Салғы күлгәс рекламаға барабыт. Әй күнтен күн бері түміктір жаған көрауыз. Дойды кейін көрәтігер Москваға ұғы кілін өкіріп күнлері ұтылынна, манна 11 регион бірісті бітілдері кәлін арас қабанына бір әйгі экспозицияны кен көріге тағардылар. Сақа сәрі бұда сұрығы көқті-өқті күттен көрдірері әйтінері әлбәқ, қолы бір экспокенге арылып үтчет фестивалығар ұғы кілінгі өйріқтәйіні бизнес айынлары туризмі кәңәті туынан сәргі барылары кепсәтілер.
Москвичтер болгомтолорын юка маман туынан экспозиция тартта, аныгы технологияны туттан былыргы кылычын чен көрділер. Тәрәхін етінен маны тәңгә әлбәк жылыбы көрсіхі жоғынна кәпсети болла. Бұ туынан сейлі Москвада коллегалар бұд. Кәпсейлер. Уху келен регионнара быйыл улахан болгомтону саңа технологияларга урдулар. Манны баалылар роботтар, тач-монитордар, интерактивный инсталляциялар. Сахар республикада аныгы олық технической сетихилерін туғанан бәтін стендатын әме бәр чағыл хайдык кірдірді. Москва город Черчитиптен Тақсыбакка манны диарачықыны кетен сахасырын самый кәрі онны кірігі вайсердергер тияқасын. Вау, әлуіне бәкестер. Мы летим над рекой Леной. Во-первых, очень внезапно, обратно в Москву как-то даже не особо хочется, потому что там так красиво и просто вот. Чостер костеллер, он на хайлер костеллер. На хайлер говорили, парам багалах тюнорга, тарелтеллер бит вакансиялар, на галам бельгейнер хотелут. Он то хинчаттан такса вакансия бар. Он то, конечно, беге бюгоин манна алта компания, промышленная компания вакансиялар на галлывут. Он на IT-технология компаниялы. Бир-бир кие хараға хатанар экспонаттар былыргыны он на бюгінгіні сетемнеллер. Ол курдук юка дена аттах, сәлі оғыда боларын курдук, джон болғымтатын сахасерин павильонығар тартта. Мы сначала думали, что это может быть будет муляж, ну что-то вот похожее, но то, что это настоящий мамонт, конечно, это неожиданно. Дойду березедиенен хукеленгі баламочала брестебителя Юрий Трутнев юканы әме сүрдәгін керақсайды. Поматюнок юка, 7-летний, 47 тысяч лет, погиб он 7-летнего возраста. Уху келин иннеки сайдыта бастатан туран экономика көрдерулары үрдүрүттен инвестициялары тардыттан тұтылуқтақ. Ол курдук Колмар, Газпромбанк, АТБ курдук улахан компаниялар кен кардылақты көреспубликовтың кытта сатурока менен бирге үләлехектара. Хандык бағарар улахан вюрюляхтуген ырыта тойга суақ аспат. Сноу Войс айыр бәлі хуалаттара тәтімнәх хит ырыларынан көрәтчілері сергақ сеттілер. Асуэльді дәлегея бір неделі остата 11 тонна балык, әтараға, Камчатка краба, Сахалин балыгын искеға атыланына. Хас бірді ұху келін региона бәйтін бастың продукциятын батара ағалбыт. Маны тәңе бестивәлге смартфон нөңе квест онню ұтылынна. QR-кодтары болан кыттачылар сұрудақтары толырдылар. Бастабыттар туристическай путевканан нағарадалан ықтара. Онна сахасерін ұтык маны сердарен көрі ұқтара. Быйылгы уху келен регионнарын күннәрен бестибәлігер номно сүрбе 5 тұхынчаттан тақса кезірітті. Бігі дойдубыт илін әттігер тоқ бола тұрарын, тоқ үлі ғытылларын түхі қылларынан әлбәқ кейі білеқтақ. Айсана Бурнашова, Джур Березкин, Виктор Олесов, Москва. Білігін студия Оксана Остинова қолбар, кенеугес бұйытнан сақалы бәчәт ағанара неделяға тугу сүрі бұтын сүрін статияларыттан бұғатардан сырдатар. Оксана, өтекіннен тілі әйеқа беремін. Алексей Дорабо, сақалы бәчәттен бүгін Нюрбай теніне қаңалы сұлыстарын қағыттырнырдығым. Нюрбағыр бағаниттар форумнары ұйтылын, жоғыз бизнесті ағжон сана атастағар тұз үлелерін қамдастырын білгенірер бұлағаққалары тәрелінен бәтті харлақты күлілді. Манус қолы ғолырыттан сағылан раз жарықтақ предпринимателілер үгіз мастер-кластыры ұйтан жон болғым тұтынылылыр. Мұтығынан Нюрбаға ғыт маңнайғы балағатығар сихилі сұруынна. Нюрбалар оңқа диктаны үркөхті ақты күттан республикаға үхіс істепенне ақ дипломынан нағырадалыныр. Манесірге ұлысқа, үрің торуасқа ақ сияған аллақ тәрәхіндер болалыр. Бұдығынан корреспондентер әме сырдаттылар. Оты Нюрба қоратын күталы культура дұбарыға, оты цыллақ историятын үбілейдіақ тәрәхіндерінен білеттер, үрілақ түгенген аллақ ұлаққан брахниктағы материал қағы тұртықу балағаларын кергетір. Оны тағына маалыға нәхілеген әдер кәскілләғ боксера Тит Винокуров өйрәғын, жарығын, енекеге бұланырын тұғынан істің сәргәхе ағатшы болғым тұтын тұрдыға. Оттан қаңылы сұлуғын қағыты тұғыс өрерде таққа Ақсынега Покровскай көрдім, Мұқсоғылла қатшыққат, Покровскай Тит әбе оны бұлғын яқтақ, тойын арғы қайсқаларынан мұғынан тұрыл сол арылыға. Сасқы кеміне екі сірінен Батамай Лабыджа онына бұлғын яқтақ, ұз Ботама туристическа қайсқалақ күхіңі солың ұрықтыра. Отын бұ кеміне өктем нәхілеген үбілейіне кварталығыр, күйтілің ғастары кемде кенағыз жақыл бұнны, бұт өлбіға сасайы ұғы барарылыр ұхайба сірін ұлбыттыра.
Газ утаган тардыны саха транснефтегаз смутерилтете тесерин келемник сайынары сударыстығыны программынан оңырды. Сибир билет үген Мұқсағыллақтауы Семен Савотугар болла. Мұны Покровской колледжін өртір кенарылан газоэлектросварщиктары, стропальщиктары, онна электрослесардар білімнехтірі. Оннанан теория, онна практика кластарын астылар, сыненар сири, онна санитарны қоғыңырдылар. Қаңғалыс қағытын сұрналыстыры өсі Покровскайдағы күлі етер қағайыстыва саңа қайысқатын сырдаттылар. Өскөтін ұрут сағылары тұтар боллақтарына, аны сарбаны етектірі. Оркул Олкурдук Иркутской областан Салтыковская один ден бұрудылағы 300 кейхе қалылар. Алексей, Минехетінерем, Кылғасты кетіннек. Оксана Мақтанабын. Улы Украины хорсынлык турулас бет ветераннар бетегар ураты сыган бар болуқтақ. Кейлер қаз бир ылықтағы тейлерін саналара болғымтағы лықтақ беттен дойды президент Владимир Путин терьер сәбет мүнегар әтті. Итен улахан әппетіне субъект салаячыларға сүктерілерін тоғылата. Чақ читада аға дойдыны көміскі руатта сәрей аймабатағы ғыладен соқ, онтон өстеуғы өрірге бүтін себескен нұрут. Россия арас омуктарын корсун коду жана өрө туран андойдуга ээни көңүлү түстөбүттөрө. Ол кыргыздар серига сахасериттен сүлбөтөт кеге герой үрдүк атын сүкпүтө. Кенлерден ан бастыгынан үрдүк нагарада мәңгәңлыстан төрттөк Федор Поповка анамыда. Бу неделяга Илдархан Айсен Николаев Советский Союз героя Федор Попов төрөбүтө сүз сылын кең далаан актык белетирге ыяктарда. Республикадағы қамығыя үлетін аға бағалық бәйтінен салайыға салғы бірділің. Вячеслав Санников, Албан Аттақ, Саха Нюргун олын туынан білімнәбіт материалын көрігітер. Үңірам. Сақалаптан бастықы Советскі Союз герои Федор Кузьмич Попов түрәбіт дөйдіта батырын әлегі болар. Банда кені атын сүгер орта скола, музей, сылғы собота бар. Онна бұ кен ұлыса, әме кені атын сүгер. Батыры тағы орта сколыға 2-5 ылаққа кадеске класс арылан күн бүгін сетейлерінен республика бастын көдірілі Манна арас улустартан бағала қоғылар кәлендер, қырас астарыттан байынны үйрекке ұхиылладылар. Научно-практическай конференциялар, байынны спортивнай күректтер, слеттер, барыта герой үрдік атын үйететер, кене олығын қорсын бұғытын сырдатар, сыллақ сұрқтақ ұдылалар. Асколы етер үлетін сүрін қайсқатынан оғыларғы патриотиескай тұны еңірей болар. Кадеттар манна кырас астырыттан олығы осколатын ағалар. Чугастағы бар герой Попов скверин, памытынегін, сылы әргетче көрен қарайан ұрастық туталар. Беге, әдер көліна, кене қорсын бұғытын, кен тұт тоқтақ бұт, қолабырыңыз тоқтақ бұт, памытынен неделі кеті тақсамыт, көрәбіт, қырыстығыт, үтіктығыт. Нәхелек бір кен тұттар жетінен Герой Попов музейі болар. Манна Федор Кузьмич тұттывыт малдара, таңаға саба, сәрей толануттан ұпыт сұруқтара барыта қарайылан тұрар. Сөйдер олығын толыру арияр кәпсир түмәлге, Днепр өріс ұта, кумаға күтта көрдіруге тұрар. Бұ маны барытын Тамара Семеновна Коли Саба сүйрен көтін, бұлан талан білеген қанна да суық сәдәқ экспонаттары көрі қосы. Антон бұ өтігі проскойы, енді кентевіна, мұчына, бейхі қабілікті әбіте. Федор Кузьмич Попов иете тутту бұт өтюге. Герой Попов сүйіз сылын көрсе, нәхелек салататыгар бұлан ылылан, келер сылтан сағылан сүйіз арас қабанына ақтар әхінлері ұты ақта ақтар. Мемориальный музей комплекс герой ғаналлақ кенегені сұрен сағылады. Оны тағынан документальный кені ұлықтақ, ұрық құлы бұт кенеттен бұ кені ұратыты ден болар, бұ үтчаты патриотическай тыңға итеге тұхайылар, онына өрек ете программаты керектек. Батыры нәхелегі күті сытыр нәхелектерден бейдәстері, онын сол бапыруға сытыытық тұрар. Олақты ақтар бұқы қалғаны тұрар сұбыттара сүрбәттен тақсасыл болла. Үрақ сүр, өнегінен көхін болын, саас болын, ардақ болын, бартығы солық вақ оларан қала бұтты. Онын бұ кәлер үйеға үйбебес, үйеға бейеға сол кәлері бұ сақаттан бастықы советский сөгер ойдақты болып бұ пұхытынан сол қаяндағыны нада ден тұрасабыт.
Нехелек олық тоқтыры гүстерін кәрете оғы қоттон олыралар. Соғытық кин қочу олынай социальны әбиектері сылытар. Бұйыл нехелек салатыта тұрарсан, әби уантан тақсы ұал кин ететер сетімге. Қолбанна. Аттынағы ұылды сытыр бәжіме нехелегінен газ сетімі ағар болан, үбілейдәқ сылы көрсі, герой дойдутын газ тағынға білінгіте үлі сағаланна. Гемпланга, он это посъемка, газ-тахна, килядевит, он это, блин, была на план, схема газификации, газоснабжения, согласования от Раджавут. Бұқұрдық батырылар кәскелді құләні бұланнан үбілейді ақсылы көрсерге білімненілер. Манайқа Герой Попов сүйіс олын көрсі, Нехелек, Олус, Республика салалтата бүттін түмсен, Герой үрдік атығар сүгірюен, түрәуіт дөйдудің саңалы сайынырарға олықты ақтыр бүйік әрінәлілер. Вячеслав Санников, Сақатили Бинетті, Мәңі қаңлас. Мана неделя тумиктерин тахарар күнтен күн берине тумиктюбин, онтан ким цорох материалары сите көрбетах, nvk-online.ru уна як сюрбетет порталарга, YouTube каналга кирен сиели көрек күтінсеп. Этенге болым, көрсел қадері.